ТӀаккха вай тоба деш хилча, тоба ду аьнна вай дӀааьннад аьнна кхоачам бац вай меттаца. ДегӀаца, уйлаца тоба де деза вай. Тахан вайна юкъе долаш дола, Даьла раьза хургвоацаш дола хӀама дӀа а доаккхаш, хӀара саг шийгара, ший дегӀагара: «Ялахьа, аз фу дергдар, сох доаллаш дола во хӀама, тахан вайна кӀезига хеташ, гӀийбат дӀадоаккхаргдар-кх аз. Хьал тахан сайранга ваха хьожаргвар со гӀийбат ца деш». Вай укхаза долча наха из чӀоагӀо йича, хьал сайранга тахан цхьан дийнахьа хьожаргдар вай, сагах хӀама ца оалаш. Е чакхдоале, кхоана цӀаьхха цхьа ди лорадергдар вай, кӀира лорадергдар вай, бутт лорабергбар яхаш, вай дегӀ Ӏомадергдар вай. Хье сайранга вахача, хаттал хьай дегӀага: тахан сайранга вахарий хьо гӀийбат ца деш, аьле. Тахан сайранга вахарий хьо харц ца лувш, аьле. Тахан сайранга водаш, тахан дийнахьа наха юкъе маслахьат хургдола фу аьлар? Вай моттиг Назране, тахан ГӀалгӀай мехка юкъера моттиг ма йий ер. МоллагӀа вайгара оалаш дола дош укхаза бахача наха маслахьатехьа ала. Вай маьждиге массаза а маслахьате хиннад, маслахьате къамаьл деш хиннад вай. Баш-баш вирдаш долаш нах ба вайна юкъе, баш-баш оамалаш йолаш ба. МоллагӀа вайна юкъе хӀама эттача а, вай массаза кхайкадаьр фуд? Наха юкъе маслахьат хилийтар. Вай маслахьат мел кхайкадеча хана, из къамаьл Даллагара сий долаш да, нахагара сий долаш да. ВӀаштӀехьа мел доала маслахьате къамаьл де. Дикадар ала вайгара, гӀийбат дӀадоаккхаргдар вай. ВӀаший вай кӀийлен дагӀар, нахах хӀама ала кийча хилар, хӀа аьнна хӀама хьахозашехьа, цу сахьте гӀийбата шо Ӏооттае, гӀийбат де дулдала йиш яц вайга. ГӀийбат деш вола саг, ший дикаш кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа наха дӀадекъаргдола саг ва из. ТӀаккха цу хӀамашта вай тоба дора, вай Даьлага хьоасталора, Дала ший къахетам гучабоаккхаргбар.